In Christmas thusim hi, i theme u hi, jinglam le sei u hi. Ukai in topic ipi kakoi dam tel, nop nop le kikoi tel. Kei jong kanop nop kasei le kati. Nop ta ne sei la. Leiset chunga topic a hi thei lou be khat na koi. Kipa. Ganan kong sunga lungnaosen Jesu. Kichai de. Doi mo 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 lo. Blame fire da ni. Doi mo mo. Ila pastor su. Da ni. Ye lo mo mo ta yo bang vet na le koi. Hoilang khat man chu kan doisah teitei ding. Jinglam teng le khun na gel lou lam tah na hol, na chalpa vang le su vang kai ni. Avanga na doi u su ke thou na hi jong le. Alhu phalou ho dinga, ni lhum kei a kigel jong le, agel doh jou lou ding khat na koi u ahi na. Kan kong sunga lum si, naosen Jesu kichai mo mo. Sei di be hi le. Ai, ai. Sei di he nai ta chu. Sei di hol doh nan te ta chu. Tahsan a nei ta na koi ke nong jing le, hol hol in ka tin hol doh nan ka tin. Tunia i Pakai Jesu Christa hung pen ding thu hi Christmas hi Old Testament hon jong ana mang tauve. Pre-Christmas. Christmas masanga Christmas ana umna ho chu tujan in kasei nom e. Billy Graham in Bible nasim a, John bung 3 chang 16 ma nalut thei lou uva ahile, na Bible sim chu mo ahi ti chu na. Hijong hi Bible a thupi pen hi John bung 3 chang 16 hi ahi. Khatvei gasei u te na, tu chu ngaicha i lut theina ding. Tuchan ga hiche baihat lou mi kiti vang chu, van gam a lut ding tahsan aum behseh na. Iboncha gasei u te. Ahile, Gospel John chang 16. Ajeh chu, amahi, anei theina dinga tilou jong, anei theina dingin, achapa changkhat chu petan ahi, kipa um e. Genesis bung 3 chang 15 na vel tin. Christmas hi, bata i gel eihon, sa nehna, guldom a, lenkhomna iman vang uvin, Bible a kamu dol in. Christmas kiti hi, Pathen a dinga hi, gal ahi bou ne. Gal kipatna ahi. Kahung pengthah hi, mi tamtah in pengthah hi, Sadar so khat, OTI a kakimuto uvin aman asei. Christian hi nom ham katin, Christian kahi a pat in, khatvei chang kakicholdo ahi ati. Gal ahi ati. Kagel gel ahile, aman asei, Hindu a kaum lai chun ka life hi imacha kaboi ahi ati chu. Christian kahung hi phat in nasatah in ka insunga, ka personal life a, aboi jeng, boina jeng hi, aha soh lheh jeng in ahi. Tin foreign gam a hung, Oja pu chu adong in ahi. Ipi ti dan a Christian kahung hi a hibanga hi boi ham ati. Aman bailam that, because you became a Christian. Christian nahi a naboi ahi. Christian hi da le chu naboi lou ding ahi. Christian nahi phat na chu naboi ahi ati. Nupi tamtah in January New Year til hi taona hiti tao un ti. Kum lhung kei in boina le hahsatna toh nei chom khat in Pakai. Na tao diu chu la na. Chu khui mo tao tao ahi, phatah tah a i gel lou vai tao. Boina le hahsatna toh nei chom khat in ta na taona khu Pathen in hinge tile, Amen nati masang a nathi ve. Ti bang sei. Amen nati man lou te. Na me i le Pathen. Amen masanga boina hahsa toh nei chom khan in le na sulu ko la me. Phet na me la le. Boina le hahsa toh na kikhen ji. Vannoi leiset hi boina gam ahi. Ibola boina gam ham iti ahile, Pathen system che talou. Thilhapa system a iche tah jeh uva vannoi leiset hi boi ahi. Ahia hi system ni um ahi. Khat chu Pathen chena lhompi ahin, khat chu vannoi mite chena lhompi ahi. Hia chu mi khat chu Christian ahi teng le chun Pathen chena lampi kiti hi bailou ahi, hahsa ahi. Tun government officer khat dinga corruption bol lou hela pension thei kiti chu government ho vet dinga mi ngol ahi. Kei ka marupa jong hi, vannoi ho vet dinga hi mi ngol ahi. Gangte lah a ngol pen ahi. Chingkon panga ma hi gangten kisei jong la tahsan lou ti. Angol pen a kithang ti. New Lamlen a thang sit lou kiti khat aum in. Aman asei ne. Pulpit a lam lam ho ka vet na le. Ka het behseh jeh in alam u khu, kei ka le boi ati. Kei u thang vet da jeng in ti le. Aiso ha kivet lou le Pathen la kimu thei lou, aiso ve ho kivet lou le kei kivet. UDC ho, LDC ho, in hoi tah a ana sah doh ho chu ka gel, ahi thei mong mong poi ti chu ma. Kei jong IAS ka hin, ka lo hi ana na ka chate vang na lhing ham ham e ti. Tua ka chenna in jong hi ka loinun hoilang a ijat a gu hitam. Ta he sah doh e ti. Ka loinu jong olmo lou, cement a choh choh jeng. Mani chu. Khat in jong khat thu sei la lou. Khat pa jong khat nu chu itobang in sei jong le kipapi lou. Ahi chu, asunga cheng pa chun dih a kisa gel lou jeh a chun in kihel e. Pathen hi phatah a ijui ding ahile, leiset a hi kilhah ma ding. Pakai Jesu Christa hi ibola genthei hung thoh ham? Ahi chu vangam system le vannoi leiset a chena pa chu kitoh lou ahi. Hia hi Jacob bung 4 chu vet le vannoi leiset toh kihou thei hi Pathen melma kisemna hilou ham ati. Christmas tamtah vei mang tauve. Chuteng le Chavang Kut ho ibol in eimite jong ichonnau ichenau ivet na le nang Christian ho dinga chu Christian toh kikilou talou ahi. Tekah khat na hoi kitet na ibol ho jong hi. Phat kitet jo bol le ven phat in hoi kitet ibol kit. Hoi kitetna jao lou, jao va, ahoi ahoi mo hung doh, kei BP stroke a kathi ding chu. Angal peng ivet na le kei lou nga, nga pi thei. Asung lang vet dia, noi lang vet dia, hoi lou le, hoi lang vet dam kahet lou. Amo sa ba chu kaloinu, ajao lou vang hoi kasa lou na. Na. Kei Mister Chavang Kut a kading leng, kala lou ding hetsa. Hia hi, imacha lou a, kigel thei lou a, ipham khat a kigel a, aga din a imacha hung hilou a, hung kinungle ho khu. Ala moment a hi nge he kati chu. Jachat ji heu le lampi a kichai doh de. Ngoi lha a thi de. Jesun Christmas sot tah iman tauve. Jesun tunia hi Old Testament a Pathen pan vannoi leiset a Christmas ding thu hi asei thupi pen in kamu in Pathen kathangvah in. Genesis bung 3 chang 15 ivet na hile. Lai Christmas thu kiseina masatna pen ahi, Christmas kiman masatna pen jong ahi. Eden hon hi Adam le Eve kipalna hi, amavang huhhingna thu kiseina amasapen jong chu Eden hon mama ahi. Chang 15, keima nang le numeinu kah a, nang chilhah le amanu chilhah kah a, kidouna kakoi ding, amapa chun nangma luchang avoh chim a, nangman amapa khotal jung navoh chip peh ding ahi, ati, Pathen thangvah. Hilai numeinu ati hi, numei ho koi aseina? Nupi ho kasei diu. In sei vo. Sermon ei pon themkhat ngaito te. Hilai numeinu chilhah le gul jah chu kidouna kakoi ding ahin, numeinu chilhah le lu atahsip ding, nangin nakhut a jong nabohchip peh ding ahi. Numeinun chilhah khat anei in, chilhah le gul hi kidou ding ahi. Hijeh chun gul chun akhut a jong achuh ding, numeinu chilhah hin alu asuhchip ding ahi. English a chun, "He will crush your head," ati. Aluchang chu pura anoibong ding tina ahi. Eihon, ipi ham, mangganchang khat ipi ham suhdua itahchip khu asei ahi. Crush. Stone crusher itiu. Sum len tahtah ho an goichip ho ahile, eihon in hoitah isah lou. Itobanga chu numeinu chilhah chun alu asuhchip ding ahi. Nute hon sei diu, numeinu chu koi hinte. Eden hon ahi chi. Bethlehem a gamla ahi chi. Eve natiu chu la na. Chuchu chu kum sot tah Christmas iman vang uva, Old Testament a Christmas thu ihet lou. Kipa um e. Kajum sona ahipon, asei lou ahi nai le, doubt anei jeh a asei lou ahi. Nungah ho sei vo. Koi hintem numeinu hi? Mangja lang. Koilam a kasei tiu. Numeinu hi koi hintem? Atamjo in, eimil a thusei kachena, atamjon Bible hetlou dan chu. Hilai a thu kisei Eve ahi ati soh kei. Eve chun hiti gul chu alu asuhchip ding, agul joh in ama alhep lha a kati. U Tojang deh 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 le, Eden hon kagel le, kajinu tangte a te ding bou kagel le ati chu na. Numei ho hi, Eden hon kagel doh teng le, lupna jong lupsah lou ding, silthang a pehlhah ding bou kalung ajah ati chu na. Eve ahi ahile chun, numeinu chilhah ati lou ti chu. Nangni chilhah ati ti chu. Ya singular chu tilai. Woman kiti, WOMAN ahin, khat aseina. Hung nai ta chu la na kan sei dan. Ko lo ka sei ta chu ko ya. Pasal pang lou. Among mo leiset a, vannoi leiset kiphu a pat a tuni chan geiya hi. Pasal pang lou hela, numei nao vopna ja kha ve. Ja kha o. Hithei a. A? Nungah khat chu u phat mena hung mo gai thei lou chu. Koi ham khat a pan lou a le thei lou chu. Na. Ya hi numei khat in nao vopna dinga chu pasal involve hi chu. Ale laiya kisei hi pasal pang lou hi chu, numeinu chilhah ati chu. Vannoi leiset history hi nu le pa kona history kipan e. Ahinla tunia Christmas story vang hi pasal pang lou a kipan ahi Pathen thangvah. Koi ham ti chu. World record asukeh chu. Mary ama seina hi. Amin chu Mary ati lou vanga numeinu ati hi. Hiche Eden hon a hi Pathen in Miriam thu le Pakai Jesu Christa thu asei tan ahi. Ipi a sem tile Christmas hi ichan geiya vannoi leiset mankind a dinga thupi hitam tile Pathen amatah speaker a panga Adam le Eve jah ding le Lucifer jah dinga hi Pathen in lecture ape a, nang le numeinu kikah a kidouna kakoi ding, numeinu chilhah nalu asuhchip ding ti chu Pathen thangvah. Hallelujah. First John bung 3 chang 8 a chu, Pakai Jesu vannoiya ahung kilahna le appear ti chu hung, eiho lah a ahung pendohna le ahung lona purpose ipi ham tile, Diabol natoh jouse sumang dinga ti chu Pathen thangvah. Diabol natoh ti pon ahi, jouse ti chu inclusive ahi. Abon cheh a, alen a pat a, aneo chan, asang a pat a, anem chan, abon cheh a, Diabol natoh jouse sumang dinga, Mihem Chapa vannoiya hung kilah ahi ati jeng ahi, Pathen thangvah in umhen. Hallelujah. Akhutia ahile, Christmas kiti hi Pakai Pathen in present abol dan ivet na ahile, battlefield ti chu gal kisatna mun ahi. Hiai Christian te hi, Christian, Christa ihi teng le, gal kipan ahi. Itobang ham itile, chu sepai a kipang jeng ahi, recruitment ahi. Pengthah kiti hi, sepai dinga recruitment tobang ahi. Military recruitment tobang ahi. Christian kiti hi military dinga recruitment tobang ahi. I melma chu koi ham itile, Naga hilou, Meitei hilou, Pangal hilou, melma chu Satan hi jeng ahi. Pathen thangvah in. Lou ham? Eimi ten tunia, ken nomo kasa ahi. Naga te toh kithat to uvin tuni chan geiyin Black Day mang uvin ahi. Black Day iman u hin ipi vetsah ham itile, Naga te kangaidam jou poi tina. Ahile, Naga ngaidam jou lou nation khat chu Christian ihiuve ti chu Pathen angsunga ikisei ngam diu ham? Lou ham? Christian te gal jona chu forgiveness, ngaidam jona ahi chu kati. Amsterdam a Billy Graham in crusade abol a chun, U Sathang jong kapang ahi. Gena, Evangelist Gena jong kapang ahi. First day ni chun Billy Graham in Korea ho jouse din dosan, "My dear brothers and sisters in Korea, can you forgive your brethren there in Japan? Japan gam a um nasopi ho chu nangaidam jou uvem?" ti hin question abol e ti chu. Ahile, Korea ho chu dingdoh uvin kap pum in. Amaho hi Christa kahet ni uva pat a chu, Jesu huhhingpa kanei ni uva pat a chu, they were, they will be tilou chu, they were already forgiven. On the day we accept Christ as our personal Savior and Lord, Pakai le huhhingpa kakisa ni uva chu, Japanese ho jouse bolkhel chu ngaidam sa ahitai ti. Japan ho lah a chu lhagao in natong a revival hung lhung jeng ati chu Pathen thangvah. Na. Ichi le nai le, itobang gal ham? Pakai Jesun hilai mun a asei. Pakai Jesu hi gal lamkai a, commandant a hung ahi. Tuna Christian te, i commandant pa hi Jesu ahi. Matthew 7:21 chu ivet nai le, Pakai, Pakai, eiti chan chu van gam lut lou ding ahi. Koi jong van a um kapa lunglam bolpa bou chu lut ding ahi, ti. Pa lunglam chu ipi ham, ahinsol Jesu Christa itahsan uva hinna inei diu chu Pathen lunglam ahi chu. Pathen thangvah in. Ahile, ivet nai le, Gentile le Jews ho ana kidouna ho jong chu Jesu Christa pat a chu Samaria numeinu chungchang a chu imu chu la na. Amaho hi kineh jon lou, kisukha thei lou, amaho chu distance a khang a khang a ana nei u ahi, Samaria chu mix culture ahi, Juda jong themkhat alao, Gentile jong alao, ahita chu mix up ahi ne. Ahile Jesu Christa ahung phat chun, hiche teni kikah a gap chasm um pa chu Jesu Christa in agom tan ahi, Pathen thangvah in. Hallelujah. Jesu tuni jan a hi Christmas dihtah naman nom ahile, Christmas kiti hi adihtah sei dinga, hoitah naman teng le galjona loupi tah um ahi. Nabol thei lou jouse Jesu jal a bol theina ahung kipat na hi Christmas. Na life a hi Christmas tahtah nanei ahile, Jesu Christa hi nahinna, nanga hi Jesu Christa tahtah apena ahile, Genesis bung 3 chang 15 hi guilhung ding ahi. Ipi ham guilhun na ding chu? Numeinu chilhah le gul nangma kikah a kidouna kakoi ding ahi. Jacob a hung hi vele, Diabol chu lethuh uvin, khuti le nangho a kona jam ding ahi ati le. Nikum chun pandemic nasatah in aum tan, mi khat in kei koma hung sei, "Oi pu," asei uva ahile, pandemic jong hita louvin, endemic ahitai atiuvin ahi, scientist hon. Atiuvin ahi, ti koi sei ham kati le scientist ho ati. Khuti jong sen ho chu sei natahsan a le naboi le kati. Scientist ho chun, Pathen hetpha asei u ahipon, ama jilna, amaho hetna dungjuia, amaho research dungjuia asei u ahi. Scientist hon asei jouse chu veilou nahile, third wave jong chu November a pat a chu kipan a October a chu, tua hi atamjo Christmas hung man lou ding, aboncha phe phe ngai thi diu ahi. Ahile, Diabol natoh hi ve nahile, abul mong mong hi le Diabol in kitin thutah asei lou, jou asei e. John bung 8 chu father of lies. Mi jou ho jouse pa tina ahi. Tah vannoi leiset hi ve nahile, organization hihen lang, houbung hihen lang, chuteng le political lang hihen lang, hoilang i vet jouse le, thutah kiti mong mong um talou, jou a kiloikhom ahi ta. Nanom uve, jou tamjo ahi ta. Mejoh ho in ajou asei bula. Khatvei chan katong e ti kha lou chu mejoh ho. Second hand bol ho jong kajoh chu, naton ding nam hi ana najoh te. E, oi, pu nang nei mana. Kasohna sanga nem jo kape ahi. Kin nahing chang in jou hih in. Atongpa chu sei in. Nang naton chu kasum sel poi. Jouse chu ngau te kati chu. Ipi hinam tile, thutah nasei teng le, nangin dou khat nanei chu Diabol nadou ahi. Amen. Unau jong, nungah jong le, gollhang khat tekah khat na, dongma nanei, nahung vai gei ta, nanun hoiya nache ham atile, kaloi ho, kalanga khu, walking a kache, hilou pi chu la. Naloi ho hilou a, naloipa hi chu. Navamangpi pa chu. Hijeh chun nungah gollhang ho hin, achenau lampi secret a koi jeh uva chu, ahung kiphondoh teng le nu le pa dinga, jumna hi a, mi jouse dang jachat na hi chu. Atahtah sei ngai chu. Ichate hi koma, atahtah seilou, minu mipa jong ichate koma, atahtah kiseilou. Hia hi, thutah kiti hi, thutah he hon, thutah asei ahi. Pakai Jesun ipi asei em, John bung 8 chang 32 a chu, "You will know the truth and the truth will set you free." Nahon thutah nahet diu ahi, thutah chu nachamlhatsah diu ahi ti chu. Ibola chamlhatna chu hithei ham atile, Diabol hi, Satan hi, Pathen in alu asuhchip kiti ipi ham tile, athuneina asuhmang ahitai, Pathen thangvah. Cross a ipi asei a, "It is finished," ati ahi, Pathen thangvah in. Kakichai tai tilou chu, akichai tai ti ahi. Hallelujah. Ipi ham, Satan chu kichai ahipon ahi, athuneina jong akichai. Tekah khat a ex MLA ho tabang ahi. MLA pu iti vang asui kit talou. La. Tekah khat a ex pastor kan talou chu la. Koima chan mangcha talou chu. Ex Assam Rifle, Assam Regiment. Kicha lou pi. Chuteng le Republic Day teng le kon mo sese, khu mei pum java parade bol talou. Na, uniform jong hi, aman tho, a ranking ho jong kibe tho, ahivanga chu, athu chi talou chu. Na, tua Diabol ilah uva um a, ilah uva natoh. Eimi ho hi taona kangaito le, kidang kasah chu. Diabol thilbol theina, Diabol thilbol theina, Diabol hi bol theina. Nang sanga Diabol hi bol theina, nasei sei jeng e, i Christmas man u themkhat review bol u te kati. Diabol le solar kona bol them ga sei tiu. Ha? Diabol a bol thei mo dan ba le kha jong asim doh jou lou. Ju jong ahon thei lou, Diabol a mit mo dan. Diabol a chau dan chu Diabol ju jong adon lou e. Nang na sat jo e. Diabol chu bol mo dan PUBG kah ba jong jao thei lou e ma. Membership jong achang jou lou. Amit mo dan chu kati. Vanleng ahet thei lou e. Eon Diabol bol theina, Diabol bol theina. Ken thil khat kasei nom, tulai Pathen Lhagao in eihetsah khat um a chu. Ibola Pathen, Satan in ibola mihem aman ham atile, mihem aman lou ahile, a mission success lou ahi chu. Atahsan uve. Mihem aman chai a lolhing ahi chu. Tekah le kei solar le tek bolna le kachate aman jeh a chu lolhing ahi chu. A Diabol puma chu kachate katha tha thei lou ahi. Pamilun ho, Pautinlen ho, kahin hoi hela, khuti lou le sona katha tha ahi. Kaban chu te lou ahi chu. Na cha hung pansat na, na ji a pansat, alo na him lou chu. Pa Minlun nu dam lai a chu, machi ho nei kou va, ka chi kon ta hung dam mon tin. Nei dalha le ka lhase de ti chu. Ken ka sei chu Pakai Jesun, lang kon tu ta nung lam ve ho chu ka sei ju de lhing lou he ti khun a ja kha lou ham. Sei ju lhing lou kai nom poi ka chi de ka ti le. Na che pau pau le ka hinkho nang kiti hi. Ka ngaidam lou ding le. Kei jong Satan, thi pen min ka ti. Ka ti le, ibola kei Satan nei ti ham ati chu. Nang ka ti nei poi, na nung langa ding pa chu ka sei he ka ti. Chi phat a chu, chi tu, chi tu, chi tu. Ka dalha man ka le. Machi ka gei a ko. Na dam dam in am ta phone ka ga bol le, ula la kidam behseh nei dalha la chun ka dam jing. Chi chu chu la ka sei chu nang ka pho lou chu na nung langa ding pa na tilkhou pa chu ka pho chu na ka. A ka ka le ji te hi Satan a pang ahi. A Satan chan chu ilou ahi vang, ji te chu Satan a pang te. A ji pa jong Satan a pang te. Ahi chu Satan chu mina mu thei a na toh thei lou a chu. Mina mu thei pa nangma mangcha va noi a, a missionary purpose a fulfill thei. Hijeh chun nang beh hi la Satan a lolhing poi. Ahi chu Bible a hi Christmas thu Pathen asei ahi. I Pakai pau hi gal lel pa kasei poi, gal jou pa, Lucifer, Lucifer pa. Lai mun a introduce abol e Pathen thangvah. Hallelujah. Amen. Yes, Roma ko Paul in lekha ajih a ko Romi te ka asei ko la. Gal jou sanga gal jou. Pathen thangvah un amen. Adan chu Old Testament a gal lel ho. Gal ana jou ho sanga gal jou. Ti chu tekah na Samson sanga sol alhat jo. Samson chu numei Delilah in bailam thana, athaneina jouse, ahatna jouse, alah vang chu la na. Pastor Solal ka golhang a pat a Pathen thu kasei, numei hon ei thei leng jou lou piu. Huhu, Pathen. La. Ya ken bang kin ka hil chu boi. Numei kiti chu na sukha lou hel ding e. Atom bomb sanga danger jo ai. Ya nunga khat in. Ulhel taona ka man a le Pathen lhagao nei hil in, nang chu anungjui in lang la sah pin, na thusei chu bu hi ding, kei la hi me hi ding he. Sei hoi he chu. Hijeh chun lhagao koma sei in, sol a la nom poi tin sei. Hallelujah. Pathen chu ahol a, sol a suboi ding khat chu, nungah khat kivopi dinga an sol dan, ka ji le hi la ka ti. Amen. Samson, imacha lou. Philistine sang a sang atha a, sakhu khat a sang thum jeng atha thei a, ahivang Delilah ajo lou ahi chu. Pastor ho jong kipen pen ma, iji te kijou lou chu. Aji jou hi ka vet pen na le, ju ngol vei hon ajo. Me thun ka ti le thun ka mo. Ka ti o, ka ti. Kula le to na pa nu ham ta. Ana be ka ti cho. Su na di, su na di. Asei jouse bou. Tha sa pastor ji ho chu ga se jang ha na sa ma ti gel do o. I thusei mama i chal pa ngan le je mo ai le ki thi di di. I sei jouse hi kijou kit le phat di. Kijou kit lo. La. Pastor khat chu le le. I ji chu kina agun se chu mel sia. Ahivanga chu le i lunghang thei kit na la. Le jong alha se le chu ka kichen ti lou na. Ka tha chol ka na pi pi se le ka te kei jong chu ka tha chol ji ba chu kei ka se chu ka se hi. Alha se dan chu ko hima langa kile di chan e. Na. Pastor in na kilom e. Pastor dinga kilom ani dan chu kilen chu i lunghan a leng. Lunghan lou chu kilen lou le ice cream ba hung leng. Na. Beta. Mi khat phatna chu, phone khat in advantage i la chu. Mi khat nunnem chu khat in advantage la thei chu. Ale mi pha koi ham. Adih pen chu mi pha kim lou. Mi pha hi phatah a i khu lai le. Kei hi koi a ka hin ti hechen ho chu mi pha chu. Pathen a kin mana kitu chu Pathen jal a, Pathen jal a, Lhagao Theng in eitu jeh a kijou pou chu oia. Pathen Lhagao in eipui lou hile. Tha masat pi dinga, lisa ka koi chu numei ho chu. La. Vang lun to ni khat ka kihou le, hepa, leiset chunga vang Solomon asei na vang, numei pha vang, hoiya kimu ding tam. Ken kasei chu, nang ding ding namu lou de, kei vang akhang khang a ni ka ni ha kitao, kitao a jong. La, police bolsa khat cha kimu lou hi la. Nang ta, ta, ta lou, Bible jong sim lou, nang kailut ding kati lou masai kati. Ta, ta, ka kei ni pa cha kihou. Akhang khang a kidil sua Pathen, ko he ko, ta kidong, kidong he. Ngaito ta. Hia hi tunin nahet diu ve. Satan kiti min a mu thei a nan doi poi, mu thei ho amanchah ahi. Hethei am? Na khut a na tham thei, na mit a na mu ho, na lol a na neh thei ho, na don thei ho. Bailam khencha na tah ho, na khut jin lama na ga sol a na mai kha jin. Aneo pen a sei dinga, satanic worshipper ho, neh le rin. Alamkai pa ho nan pen tha sa hi, pi siam. Khangthah, 100 lah 90% hi ka khut uva aum e, ti, ti a siam tile, mobile nei jouse hi, ka khut uva ka koi uve, ti. Ahi chu mobile chu manchah, internet amanchah a. Khangthah tamtah hi addicted ahi sai. Kon khat PUBG, kon khat pornography. Hiche hi addicted ahi sa khangthah tamtah hi. Bible sim na ve ta, houin a tou na ve ta. Taona mang na ve ta. Ahivang alungthim, alhagao lungthim le Pathen kijopna tahtah chu nei thei lou. Hiche boldoh theina chu Pakai Pathen in asei chu. Numeinu chilhah. Jesu Christa. Hallelujah. Ama chun alu suhchip te ti chu. Leiset chunga alu chip kiti chu koi kicha ding. Eiho veng sunga ahapen khat chu alu chu tata na ta chip bou a ka kicha lou chu kei. Kiphatseina. Kiphatseina kasei lou chu ka kicha alu chip sa bou lang kiti chu ka kicha sa lou chu. Kung fu jat he jong lou chu nung kho kasa. Alu chip phot nai. Ha? Alu chip phot a kho kasa. Hallelujah. Uicha jong alu kikhen chip chu itabang hang le ka kicha lou chu. Bou jong alu kikhen chip kiti chu ato ka pe chu ke. Tua ka pe ha. Alu chip ka confirm pa. Hallelujah. Nahet ding khat chu tunia hi. I kiloupiu diabol hi keipi kitum abanga te. Peter le lekha ho kimu chu, keipi kitum bang jongle, keipi ahipoi ti chu Bible thim. Hallelujah. Keipi kitum banga kitum, ahivanga humpi tehse aha um talou ahi ti chu. Uicha hi kicha lou kaha hi chu. Uicha ha neilou khat in dan le kiss kabol chu kei. Wow, wow, kiss. So, uicha den chan chu. Aha. Humpi ho kicha chu ha tu hi chu. Bompi ho kicha chu ha hi chu. Atin la han thopa chu i kicha le hin. Hitabanga chu Bible in address abol Satan kiti hi hon i kicha le vang uva Pathen pa in hilai muna first Christmas amanna uva ipi a declare abol em tile alu chip a address abol e Pathen thangvah. I ko beu te. Hiai lhepna natoh ding ahi, jolal ding lhep nam lou. Hahsatna natoh ding ahi, jolal ding um lou ipi ham tile. Tunia Genesis a kisei pa hi, atah tah Pakai Pathen a nanei a, huhhingpu le lengpa nanei a ahile chu, nang khal a galdo ding um tapoi ti hi kasei nom ahi. Hijeh chun John in lekha ajihna hi, natahsan khal uva, vannoi jou a koi ham ati chu Pathen thangvah in. Itahsan pa chu koi ham tile Jesu asei nai chu, amen. Pathen thangvah in. Tamtah vei ka. Tu chunga, ka colon a hi aboh kha nom ahin, hichu operation abah ladoh tauve. Ahi, ka colon a, kahet masang uva hi, katoh hi aboh um ahi. Mi mina chu vet la boh jouse min cancer a ginmo ahi. Ahile, hichung le bathroom a katou lut na, hung ve mong mong in, ka passport si le naval in tin kavetsah ahi. Marble tabang a ko lungpel pul khat kitang lele ve toh kahol ahi. Chuvang hi cancer leu lei pham khat, jang kiang kalung ha behseh na behseh tin, kakhut jung kathil a, Nazareth Jesu min a, chemang in namna ding lou min ta kapho ahi. Ale, jana ka imut a jingkah hi kahol mo ahi tane. Hallelujah. Kasei nom chu Jesu seh seh poi, amin mai mai jong chu athoh jou lou ahi chu. Na het ding hi mi hi kichat hoi, a min hi ja jong kichat ahi chu. Covid jong hi, a min hi kichat ji, a thi jong tam inte kati chu ken. Covid a thi lou, a min a thi jong um inte kati. Covid min a. Bangladesh a, galsatna e, Pute Haokip mi ni chu vaikol man chu. Khat pai lung a lung kho, khat pai mei a mei don. Ale mei kumang cha kap to le khat pai a gina thi ai tai ti. Pam! Ati le mo thi. Kin li da. Ka loi pa, lung kho pa he, ka loi pa, kap li ta ka ta din to a. LNG chu din to a. A cha cha na cha khe na le ma hi. Gallantry Award am. Ni jan Bangladesh sepai jan amar ka bi wa hi, hung kin wala, a loi pa lung be ki put on ta, a hung le num ta na na hai. Sipa sa thi ko ne hi, mei sa na khai ko a gina thi. La, Christian tamtah jong hi, Satan hi, a mina hi mo kicha, a kithan huna hi, ki mo kicha to hi, ai ba tu ne ai Christmas ta i man di bole, Satan hi noise ngai chu. Noise ngai. Lalboi ho to, ai dan dan a kung fu a ka i khut i le, keng i le lai, che lai ta chu. Phaikho a, Haopu holoi, Thangvang holoi, lai uicha na pi a thipa chu keiho ho, black belt masapi ni Kolkata ma, teng jila. Ahile ama chun asei chu. Ahile bola, hu, ha, hu, hu, ti pi pen pen ngai am, thim chana khet thei lou ka ti. Tia sei martial pa. Thim chana khet thei lou. Hu, ha, hu, ha. Hu, se ho da jo chi lou. Hu, hu, ti ma ha ti le. Martial pa na sei chu. Hu, ta na kisem pa hi, na melma pa su kichat nei ti. Mi chu kichat ti la tha nei lou ti. Paralyze na, a husana, husana chu, hu, iti le mi kina pula. Numei ho be be chu kin li sa thei. Ita banga chu Christian in ko le. Christian i ta ve le vang tu le hi. I melma pau i chan gei lhasam ham, i chan gei mimo ham. Ama i masai pui ti tu le chan gei Christian ho. Atam jo preacher tamtah seina hi. Diabol in hetna hi. Phatah tah na pan lou le na jo lou ding. Eiho phatah tah pan lou le jo lou ding ana i su. Phatah tah na pan lou le na jo lou ding ti ha. Ama pan lou le na jo lou ding ti chu ti jo lou. Hello ha. Hoiche chu dih am? Phatah tah na pan lou na jo lou ding ti to. Ama pan lou na jo lou ding, hoiche chu dih am? Ama pan lou a le na jo lou. Ipi a ka sem ti le, ati la pan a chu ama hi, nan jo kha lou ja hi, na neo a pan a na kichat dan chu. I neo lai hoi tah tah, i chil pa khu, i let nung a kichat tho tho. Hei, a khat ve i chil pa khu. A lim i mu jo le, surrender ti bol jo. Bhai, a sei sei ti bol tai ti. A hi chu neo a pan a i dep thei lou pa khu. A lim chan ga kidep thei lou. Party a kisu thim a i khet ngal lou le chu. Upai um lou. Ka ta ka sei. I neo lai a, kichim nai nei pa khu, i ta ba hu le kichat thei lou. I jo sa pa khu na. Hia hi, saikap pa dinga ngelchang masanga chu koimacha ding lou ahi chu. Hia chu tuni Pathen Chapa Jesu Christa hi eiho jouse a dinga gal i jona pauvin Pathen in eiphondoh pi uvin, ei Pathen thangvah un. Hia chu Paul in Philippi bung 4 chang 13 a khu, "I can do all things through Christ who strengthened me." Eihatsah pa Christa jal in ijakai kabol thei e ti chu. Kabol thei ding ahi ti chu, kabol thei e ti chu. Hallelujah. Ijai chun note nabol diu chu ipi ham tile, eihatsah pa ti chu Pathen thangvah un. Hallelujah. Kua Pathen in ahatsah pa chu. Pakai tahsan na ding pa chu Pathen in ahatsah ahi chu. David khu veta Goliath masanga dinga khu, "Nang septen lou inei lou diam. Nang vang chu nachemcha, nachemjam, nateng, ahilou namanchah sunga lou ngan kei vang, Pakai mina hung kahi," ti chu ason pa chu Pathen ahi chu kati. Hallelujah. Hia chu ason pa khat pan aneo jeh a chu anoise, khat pan alen vanga Pathen sangin alen poi ti amu chet jeh a chu imacha kichatna neilou. Pathen thangvah un. Nungah ho lou tuna kasei nom pen chu, Christa nanei louva, Christa penthahna nanei louva ahile, Christmas ijat mang jongle chun, Satan in kichepna neisah ho chu iti tah jongle chun, kan lou ahi. Noise tah a pao ngai. Akhovah jam chu tong, IC tel singpa chu, kaosi na pe ngam lou. IC khuthing khu, kaosi na pe lou khat cha, jam chu tong te cha, neo a pan a len cha khat cha pe lou. Ahi jam chu tong warning abol chu kaosi nu koma. Keu hi na na, no se se mi phatthei le lou, nang na lol ka na na thi ka so na, ka bo de he ti le mi kaosi nu chu. Tel sing lungkho tah chu Satan in ape ngam lou ahi. Eiho hi, i lung jong kho lou. Ning kihel na bep a kho ngani ba chu. Reverend Doctor pa numei gilou khat chen kiti chu, kengkoh sunga sum chang lut ta bang ahi ti chu. Ha loi lou le keng na. Na. Sulha pai ti ti le kengkoh ahi chu la. Um dan chu kati, aha dan chu kati. Alon ni ji um le ti. Thilha ngap ngap hi, su ngap le aji ji um ti. Na, thilha su lou. Lhagao mi le lou, akikah lah khat a, pharak sarna um ho hi, boi a boi chu. Hia chu tuna kasei nom pen tah chu. Genesis a hi Pakai Pathen in Christmas iman dan ding ivet na le. Christmas dihtah hi iman ding u le, galmun a kium ahin, hiche gal kisatna hi vet na le, Pathen versus Satan ahin, ava imu diu chu, Pathen pan ajou e ti chu. Eiho applause ibol diu chu, Pakai in gal ajou e. Hallelujah. Pau tin le dan ni World Cup ka vet lou na ti lai hi. France a panpi lou chu. Kichep dan a vet vet le France a che che vet pa France dan ka kichun tai. Na ka sa chu. Ka kichep dan chu na mu ve. Ajou lou langa pan pan sang ajou langa kichun doh ta chu. Kichun doh le kei Argentina det chet a ka din le ka ti. Kei ka poi ta chu. Hia chu Pau tin le nin gal ajou ta chu. Ipi ham tile alhu manchah chu ahat lang langa pang ahi chu. Na. Tuna hi vet na le, leiset chunga hero worship kisuh kei chu na. Ipa jong, i minister le achaten pride anei chu na. Khat asa le kei kapa minister. Eh? Na. Ei chun sei ding kinei lou chu. Ei chu kapa, khat asa le kapa thi he nge ti kon thu la. MBC kai la chu min apa introduce mo la hoi a hoi thi. Ama kei vang chu kapa chu introduce kabol, ka jachat pi lou pa chu, ei chu kapa in kitah tah thi a khen. Business thing lou a business abol a eivah lou chu. Ulsa lou nga thi a khen a eivah, eivah kei hoitah a kivah kai chu kei. Thing tah a kivah. La, ka lou ho sanga thing jo kei chu. Minister chate, MLA chate ho chu le min hoilou tah a vah u chu. Lou ha. Lou la na la vah ve. Ni nai mo. Hia kei pastor a kapan vanga in thenso ho, building dedication, stone erection kiti ho, solar min jong kadei lou pi. Mithi ho, thansong doh ho, kapan nom lou. Akivui pa jong ki confirm lou, van gam che dia che lou dia jong kihe lou, iso loi. Ei thenso mana van langa su di va, pastor kanan thenso e, ta langa tu, langa tu, langa tu, langa tu. Ale milen milal hung kit ding le ho jong i Pharisee kit dan u hi to na pha pha kidopi kit chu. Jan a jong chu Aimol a stone erection khat um in tin speaker a una palai ko vin tin. Minister hung vin tin. Kei thu sei de ti a dan hi ka nam na ja sa dan u ta chu. YouTube a hi na. Ya je mele ho khat cha to ta lou tu. Pastor pan tua speaker pan thu sei dei tai, ta sei ba ta la, te bo cha ka kitho to, te la na ba ka sa da. Ka nam jong na ngam lou piu. La. Hia chu keima chun ka ato nin tin, ikai khum da ba matik cha ba ti hi, koi ham ikai khum ba da matik cha ba. Leiset chunga ikai khum ba da matik cha ba kiti hoi bu chalin ho nga ne ka ti. Ta dai chu na. Ikai khum na ba da matik su cha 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 ba kiti lo kiti chu na. Ikai khum na da matik cha ba kiti chu Pathen sol kiho kai u chu la. Pathen dan kiho kai u chu la. Pastor Sulu no loi. La kiho loi hi. Ikai khum na da matik cha ba na ti lo ho kisei ka ta. Chume chume kiti. La. Ali a chu, the glory of the church kasei ni, ni a chu, golang khan, "He pa nang pi na thusei pi, chapa ka he. Na kilesah tu he ta. He kilesah kai poi lin kai he lin." Isu lo, kio lai ka len koi lin do, Pathen in chapa i ti chu kilen chu la. Pakai Jesu Christa len na chu, vannoi miten ahe lou, Satan ahe chu la, chungnung pen Pathen chapa. Mark bung 5 chang 7 a sei kula, Son of the Most High God. Hallelujah, Pathen thangvah in amen. Christmas hi jachat puma iman diu hilou, Christian hinkho hi jachat tah a jum tah a iman diu hilou ahi. Hallelujah. Christian hinkho hi hangsan tah a iman diu, chuteng le kitai tah a iman diu, thanom tah a iman diu, kithangvahna tah a iman diu chu Christian. I'm proud of who I am. Kei koi kahi nahet vang. Kei nu pala che kabol chu, sipai khat hung in tin, noise tah a ibol chu, kei mong mong a, kai parents min eija lou. Iti ba. Kada. No, pastor pa ho hele, kale se le na. Ja um tu chu kei, koima chan eija lou chu. Noise tah ho chu, be khola, be khola. Kya kam karta hai? Kya kam lunghang be, acha kam karta hai. Ma chu kim lo nei chu. Kya hai acha kam? Acha kam malum hai. Ka chu ka Bible ka chu, ye acha kam. Isliye aise ghumte rehte hain bhai sahab. Dekho lo, kholna tumhara kam hai, dekhna mera kam hai bhai. Kam, kam ka su la hai. Ama ka cham lo be, be jong khate be te, abang le be, abang le ke be. Bhai sahab chalo, bhai jong ka kai, sahab jong ka kai. Chala. Ya ju ka tu pion, as, oi puna bol thei ma mo ne ta. Bol thei pa sa ki su la ki bol thei ngai dam. Na. Ya, i Christian hinkho hi, jachat pi ding lou chu. Dongsathang sap tu, jani nga, thita chu la na. Achapa jong milen tah ahi. Hiche pa hi le tong. Paite sunga, nasatah a min, Pathen thusei lou vanga, ama family hi min kitilkhouna nei chu. Government officer a corruption jong bol lou. Amitabh Bachchan in soi khat alah na dinga crore 1 offer abol a. Abu, asopa koma sei chu la, "Go and tell your boss that I'm a Christian," ti chu. Na boss pa ga seipeh in, ahet lou hinte kei Christian kahi ti chu. Government in eipeh hi, for me it's more than enough, kei a dinga lhingset ahitai. Ewa chu la pangal tabang kihi chu na. Lou de lou si lou mo. Patang ni ho i khut de le le ti dan ahi. Ni mai. Patang tar gel to tu ni ahi. Niam pau pun tu sunga. Chongthu centenary a thusei khat chun tatseh ibol chu na. Pathen in napeh lou tamtah nanei sangin Pathen in napeh khat sese nanei chu phachom jo ahi ti chu. Kalungthim a toh kha dan chu na. Nasatah a isuhhat e, kasuhmil thei talou chu. Na insunga check bol in lang, vannoi in napeh ho sese pai jeng in ati chu. Pathen in napeh cheng cheng chu lhomcha jong lou poi in ti chu, aphachom jo ahi ati chu. Ivet nai le Pathen in eipeh chu lhomcha chu tai kikhol khol le. Kelkot ho gei a hin pai ding angai chu Pathen in eipeh. La, in ba ho ban khel la. Asi dia, lam phong chu kia. Ba! Tai chu na. Ai, evangelist ho hi, avai, avai cha ai vang a. Ka kipa nau chu ipi ham tile mi hin. Pathen mina eipeh chu. Pathen thangvah in. Yai, Dimapur a mi khat in asa, hoi tah eitha peh a. Tribal market a kakimu lang kei hai ta kai chu. Asa kine tam mong mong ta. Kona ma asa sa bai ha ha. Ai la na hasi bo. Aloi pa kane khompi pa ko ma su. Asei le kane pa khompi pa hen ja kai chun phone in bota lal en ne na pa nu na la na su la se tai ta. Ipi ti ama tia. Acha len tai sa pi lu su la Dimapur la. Ham na gar jana ning la ngak nu sa ne long to. Oh. Na het doh tam te hi nge, tribal market na kimu pia salam lou na bol ol na sit ta poi ti. Kinu kai, acha kine na tam behseh, ka he poi kati. Chule mo ngai sopi nu chu na he lou ve, tuna pastor pa in sim doh ta chu na. Lei le van a sunga thil a dimset a kikoi a boncha Pakai, acha pang lou. Hiche nu chun gel khel a nei kati chu kai koma. Ana hil chian in ei mi ho hi lungneo dan ho hi. Mi khat acha khat ipi ni, acha kihel gel kihel. Acha pa kihel ta. Cross in lama pa chu, "Remember me when you are in paradise," ati lou chu. "Remember my acha," hi chu. Asa ni sumil in ti dan a. Hijeh chun, ana hilchen in, ama a cha kane poi ken. Tuni chan gei in Pathen lungset in, Pathen lhachan a katoh a pat in, koimacha a cha kane poi, Pathen a cha kane. Tu chunga jong, ijat ni pe jong le kiphat lam lou ding kahi chu, nangho a sa khat cha kane lou. Pathen a. Amen. Hallelujah. Chule a sa ijat pe jong le chu Pathen in, na a sa na pe nati lou ding. Ka a sa na pe e, chomkhat ka poisa na pe e ti ding chu. Eihon thil neocha cha ibol jong kimel chih chih. Haiya, khun nangho tabang khat achen ati chu phem. Sakhi khat sese kap jeh chun, athingphung jong amel chen, akap timing jong ahen, alha jong asuh e ti chu. Ahi chu khat sese kap jeh a chu ama dinga haimil ha ahi chu. Sa kap tamo dinga chu so chu gel kham hilou chu. Kei kapa bang sa jong akap, tiger jong akap, jangsil 99 kap pa dinga chu sakhi khat kap chu kon address ahet doh. Ahet talou ding. Hijeh chun mi lhagao mi ho, abol doh ho hi, agel doh lou, sa bol lou lai ho bou agel chu. Eihon ibol sa ho hi kimel chih kimel. Chuteng hoi banga kitoh a, hoi banga kipe a, kipa ji jong hilou. Napi nu le kipa lou, api nu le lunghang. Sung lou chu lou. Ani hilou na effect chu side effect. Antibiotic sese lou chu, thil pe va di lou side effect. Hia hi, Bible hi vet nai le, Christian hinkho hi gal ahi nai, ahivangin, gal lal ding thu kisei poi, gal jo ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in. Alu suh chi Pathen chu. Tong hu chun kiti khat kolang a hon, Pathen mi mantah khat um in. Satan toh na kihou na, alol, tul toh alol ho vel lang kihoupi in ti chu. Ahi le na jun thah hung nalai, ti na loi chu. Min kolang hon Satan chu hita chu, loi si ta hon. Alo bai, ipi kisei ho, ka jo lou mong mong ne. Surrender kibol chu na. Nupi ho la ta, oh, Pakai, khaini ka jo mong mong e. Satan chu khaini nei sa. Achat thei bana jo lou a, achat thei lou bana jo lou le, achat thei pa hi bana jo la. Ahivang a tuna isei na chu, Jesu einei pe. Hallelujah. Jesu Christa nei ho dingin lel ding gal abol e Pathen thangvah in. Tuna challenge kabol e. Cancer nanei jongle Pathen a lel ding cancer umlou e. Ama bou mi thi lou ding ti Bible a um pon e. Chonset jeh a thi ding chu ahi nai. Ahivangin cancer jong Pathen in alamang thei ahi. Hallelujah. Kei a chu biopsy kibol le cancer hi maithei chu la. Vom deh dua ka loi mui dong lou chun. Danger tho hi chu. Ava na Jesu mina ka pha chi hi chu mi angol ni sa diu chu. Tabi, Aigirang a khun open air crusade a min Pathen thu kasei ko na la bo, bo zo gon tin ru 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 te chun mipi public a je ground a to zo se se. Ba, go zo lai te, go zo lai te. Tom ta di bo ta. Mi khat pa chu. Kholhang sanga pang chu ken ka pho thei chu. Van Pathen in go kham thei tin ja kha lo ma Aigirang ho kati. Kei jong le ta mi go ju ti ta chi pi. Ka ma ti ta sa ma lu ha ni. A ki he le ta fi ber da le ya lo le bi lo lo. Sai a jam jam tu na hilai muna ka thusei da ngai ta lo ti hi. Kei khat pal jen a jam ta ve ni. Chunglanga khut ka mama Pathen, go jusah lou, jusah lou kiti vang ka khut um poi, ahivangin lai nangma thu kasei jeh chun, nalung ahi a lei, hilai mun sese dalha lang, mun dang thu kisei louna langa Pakai nei son mang pen ta taona kanei chu. Ape, pe na go kiton mang chu, hichepa, kholhang sang pa chu, kan ga mong keu keu, Pathen tho tho bi chu. Ama chu sei ui hong le ingam tai keu kita. La. Kan ga mong kei a chi mong ta ta be to ti. Cha cha ma pa hong kinung le gon te na jao thei lou le na. Ila lang ke lang kai thei ding tu program a le jao lou ti. Ai kan sa. Ipi a ka siam te li pui na le na ngai poi. Pastor pan tu ne a letter highlight a sei chu ka lungthim a to kha chu. Pathen lunglam chu adang lou chu. Pathen in sol pa i tahsan dang. I tahsan gal, i tahsan pa jal a, gal lel ding um poi ti tuna Christmas message introduction a kapeh e. Pathen thangvah in. Christian khat kiti chu kilungneo ngai lou. Nupi khat ni se lung na lung a kham kham a, na lung a gim gim a le, tahsan na na nei lou e, na nei lou chu chu expression e. Tahsan chate kiti chu i mai mol lou ding. I mai vah vah jing ding. I cha kisen jong le, Hallelujah, Amen, ti a lai ding chu. Mi Mi adam jeh a kisen chu ipi na lungkim ham. Athi teng le kisen tei ve ta. Adam sung sia chu kisen ding chu. Kei ka chate kisen jeh a khatvei cha ka lung neo kha lou pi. Dam dam a. Ju adon jong le boi, ha don o. Ei mi te chu kikham lou ti chu, ha don don le nang kima chi ta ni ti a le cha. Ka ti la cha cha ko, kigel ko. Ve hi ni ti le vet nom te. E, hoi ta chu kim chu le neo la ya. Ipan, jalang na na vet lou e so la. Lo a ka kun de, jalang kiti mama na na vet lou de ti le. Sei na la ka vet lou di chu. Yu ai de o. Yu ai de o ti chu. Ka lung ei the sa chu. Aja mama phat da lang, sa ko tam ta ko yong chu. Kei ko ma sei do da han lang. Aja long phat da han lang. So la aja te, uicha te phat te ni ki vet ni ti le. Uicha lang sese ka boipi ding, sabop jong ka mu lou. Jalang ana ve, le ka lung chu, jalang a thil khat um e. Sei ngai lou na hi hi, thupeh khat hung teng le sei ngai lou na hi pa hi confirm e chu. Ahivang ki confirm e, hung sei ngai lou sa na hi chu. Hiche a chu tunia khoh pen tah hi. Pakai in tunia Christmas, Eden hon a sei hi. Eiho dinga numeinu chilhah ahung peng ding pa hi. Ama jal a hi hon Lucifer hi kichepna inei diu hi. Satan hi kichepna inei diu hi. Satan hi imasa ahipoi tina hi Pathen thangvahna. Tekah khat a sei kate. Satan hi beta nang sanga Satan aneona khat sei kate. Mihem hi alungsunga hi Pathen alut ding le Pathen in permission alah chu. Revelation bung 3 chang 10 vel a chun, kotkha bul a kading in kot kakip e ti chu na. Ija dan u chu kati. Respect kibol u chu. Mi ai coming sir nalai chu. Ga be leng kati. Na. Chuvang chu themkhat ka ga be thu ahi. Bible a chun lou ahi. Hijongle. Mi khat chu kot kakip in. Kot ahon ahile asunga kasung la ding ama toh an kaneh ding ti chu. Pathen in table a an nehpi dinga allowed abol ho chu aja mong mong ho tina ahi chu. Pathen thangvahna. Chule ahon ahile ati chu. Ahile Satan in permission alah lou chu. Pathen in permission alah chu. Ahile tun sei kate. Satan hi eiho sanga phatna khat sei kate. Vohsa sunga alutna dinga Jesu koma permission lah kit chu. Ela, chungnungpen Pathen chapa, na, keiho, nei sumang dia, nahung hi, naphat nalhing hih lai. Ati chu na, masai. Ahile chaina hi, ipi asei ham tile. Potdoh in Satan ati hi, potdoh jing. Eiho khat kile, iti sot ta, kima iti kamo pot dia. Kiti ko lou le la, demu khat na masei le tam ta, pu le lou iti kapot dia, iti diu chu ho. Satan eiho sanga, obedient ahi dan, sei ngai dan, chu pot dia ho chu la na. Daniel kiti chu min jong, Daniel kiti chu. Legion a chu sap pa, legion khat ni masang lai Rome te chu 6000, battalion khat chu 6000 e chu, 6000 chenna chu legion khat e ti chu. Ahile mi khat sunga 6000 cheng ti chu, Jesu Christan thu khat ve pi, ahile anil lou pi chu, hung potdoh jing chu. Ahile phai china le heta poi te tau te. Gal a ngai vohcha hon khat la chu, asunga kalut theina ding Pakai, nei phal thei le ti chu, Pathen thangvahna. Permission alah chu. Ichan geiya neo hita mai nai, Jesu masang chun Satan chu alen nai. Pakai Jesu cross a jot masang jeng in jong, apen a pan in vang. Satan in chungnungpen Pathen chapa jana pe masanga alen e ti khat na chu phalna lah a chu. Amen. Hiai, nangho houbung member ho sanga Satan be val thim jo nalai. Ela, tuna nupi, khaini ni ho, talap ni ho, Jesu koma permission nalai. Pakai, kahet theina. Kahet ding dang pa. Ine ding kisong hai. Itu lo ni ta Jesu na do example. Pakai, i don di ta. I don tu hi, permission. Kache thei dia. Ala nungah ne, masang si nungah nu kahi algo nen Pakai. Kache ding pha nasa e, permission kila lou bai. Jebeta. Satan in jong protocol ajui chu. Ibola ei, thinglhang mi cheu ding le, Christian kahi ti va, tuna, eihon Pathen protocol ijui lou. Pathen permission lou. Kasei nom pen tah chu, Pakai Jesu umpi na kana hi. Ama sanga len jo um talou. Mihem hihen lang, sahem hihen lang, thilha hihen lang, kaosi hihen lang, sanga hijongle Pathen in aboncha geiya hi kana le, anoi a koi e ti imu jin Pathen thangvah. Hijeh chun Christmas masapen in, Eden hon amahon in, itobanga naman ham tile, gal picture in show abol in, introduce abol in ahi. Ti hi sei in, tun chang 21 a lut kit da. Bung 3 21 na chun, chuin Pakai Pathen in mihem le ajinu ding chun, savun ponsil asempeh in, nilhon chun asilpeh in ahi. Ponsilpeh kiti eimite culture a thupi jabolna jong ahin, anina ponsil kiti ding le alhangpi a iman u hi, eihon pon ikisil u, sangkhol ikiau, tokai ikiau hi adih tah chu jamo selna ahi. Koimachan, Dega khat na, jun athah ding le mi lang anga, ready ko, jun kan thah ding ta mi lang kinga lou. Pathen pat a jun mi lou la lang kingai. Ilanga mi hung kha le kikei kina mi lou la lang kingai. Ahi chu, ijamo chu mi mu dinga iphal lou ve. Hitobanga chu i Pathen pa jong ijachat piu thil ho hi mi mu dingin aphal poi tia kimuna hi Pathen thangvah. Hello ha. Eimite themnau hi mi set le expose bol hi itham lou. Mi gitlouna expose. Ahilou le, nupi ho bang hi, ana dong lou chun, newspaper sim ngai lou chun, nunga golang akikhen jong ahe lou, akidei ni jong ahe lou, aboi ni jong ahe lou. Hia hi ken, nupi ho adam sunga hi khabar la ngai poi le. Newspaper sum le le ma la ngai lou. Lam le nupi khat jong chu, tuni ban um am, te kan hoi tan detail ta na sei chu. Langa kidal thu va, te chu. Mi sei jong chu man, amu tabang an sei di. Glimpse na, a news jong chu visual aid san an vetsah thei. Numei ho adam sunga hi khabar ngai poi kati. Gas ahung ta, nupi dong ta. Het chet. Na. Tuna student hon bana bolna mi jat kitong kha. Koima dong hi, nupi khat na dong po po vai. Kitchen am la bang dong hi. Baya langa pana hung po po vai, news an po hung ai ta. An kam se se po, ko pi se se po, news. Na sei ka nga la news ya na pan po hung le. Ei si suai. Ya hi. Mihem khat in abolkhel, asuhkhel, seidohpeh. Mi khat aphatlouna ho seidohpeh. Ahiloule mi khat insult bol kiti ho hi. Mihem eiho, alhangpi eimite hi kival dehset. Mizo te hoi ve nai le, Mizo chu eiho sanga phamo jong hi deh lou ve. Ahivang amaho khun, numei kijoh jong chu, akijoh pa khu aboipi hi ve na, ibola kijoh ahi ve o, alunghempi u chu. Eiho chu le, ita na kipan ham. Mi jat pha ta. Mi jat mong mong ta na jo an ta. Ti ho hui thao no mai. La, evangelist kon kha jong mi kho a kol hui chu hui chu. La, ko lang ya ta na kidei kha ta. Alo mi ta na jo an kha ta. Ala man jo, ajo na thu chun sei le ma pang jo boi lou do. La. Lamte ka ka cha diu lam le na pa ho. Numei ho, numei khat in min rape abol. Athu te ne ti chu. Boinu. Genti, genti. Iti mong mong ai. Bang ti ham ti sa pai ta ke sa. Ya pa ta. Pasal pa na bol ta ho cha si. Si si ke a mai thi thi. Ka ga si nom na pen, ka ja mo pa chu ka si bo nai pon na. A khol a, a khol pa jong chu, a khol pa, a khol nu sanga chu, i chu mai poi ti het di. Pakai Jesu Christa, mi mit na bu than a la bu, nangma mit na income don lou a nom. Mi, nanga pa chu la doh le chun, kichen tah na mu de ti chu na. Hello ha. Mi bolkhel ho kasei ji ati sese kho tamo te, mi bolkhel ho hi kasim sim jing hi, itari Pakai in recording secretary ang koi ha. Imi te chu appointment ang kimu lai, record, record, record. Kiche mana pa nai ni bol de yo se Pakai ne mu su ke. Numei ho di nasa. Achi sa, si, si, di, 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 si, da, da, mi bol da, mo, mo. Ipi vang an kinei a na insunga kahung valut na. Leiset chunga unlucky person a kisei kit. Pasal ho vang e. Pasal hi kagel gel le, pasal hi numei sa vang kipa jep mong mong je theiga kinei. Theiga kinei gei ji jong hi mai ji. Numei sa ma ji kipa diu na. Elom pasal ho. Na nu ve. Kitetna vang ang poi vang a kei lunggel a pasal vang apha chet mong mong kati. Numei hoi, hoi a khol jong hi nasa chu. Ajipan khol jong khol a ji am ti chu. Isa lo ka ji, isa chu la. Papa, tu koi papa. Papa re lo na ke, ho church member, i kai khompi pa, i kai khompi pa chu. Apao tam chu. Ko chi pa chu. Detail hi ke. Numei ho vang hi pura AC type chu mo. Pasal a chu le, tulai khang toh kitoh chu pasal ho le, sot kana kichi. Wala se la. Atam nam na, hey. Athu yo la, kisei nga le. Pasal ho sot kana kichi. Asot kana kichi. Aku langa kachi sang, jang pat achi kichi. Na. Numei ho chu le detail tah achi kichi. Hichu chu numei thanopna. Ahile tuna, i kidem ahipoi. Alhangpi a i vetna le, mihem khat in abol khel suhkhel seidoh kiti pa hi, Pathen hinna ahipoi. Hallelujah. Christmas kiti hi vetna le, Pakai Jesun a demonstrate abol. Pakai amatah in savun pon ahin choi kiti chu. Na, savun ponsil ati chu. Savun ponsil ati chu, pon maimai lou, pon mantam tina ahi. Anina a, Bible themna nasei le le, savun pon ati hi kelngoi vun ahi ati chu. Kelngoi chu ipi vetsah ham tile Jesu vetsahna ahi chu. Hallelujah. Jesu hi expose bol a ngai pon, ama hi akhu ding a um ahi chu. Tele chun. Ila, khu kiti chu. Tuni sa khat hi gamla a konin, sa nin dele lang, sa kichat behseh in, sa khu ken hung jam le, anu le apa namu vang sa vet ngam lou ti chu. Adang sisen kive nom ti chu la na. La. Mobile la u, mobile la u. Videograph na, kibol di chu. Ahivanga, asopipa, asopinu, anu le apa ni pi bol masa pen dem, nute ho kasei diu. Nachanu khat gamla a kive le kan hung len la, sa kichat na, la van jong sin da lan le, amasapen na ipi nape dem nute ho kasei diu. Nasei kha. Hichu chu Jesu, hallelujah. La. Ya, zen, oi lai nan da lam to ka chu. Na lam chi bi khom, na iti ai, kiva nong ja ha. E ha se. Negative hi chu hoi. Negative lam chu kisei, kisei, kisei jong chu. La. Minu mipa kani chate. Akiva aum chu min mu jong le, mi mu dinga phal lou khat um a chu anu le apa na phal lou vai chu. Hijeh chun Pathen pao hi, minu mipa lungput aput ahi Pathen pao. Hallelujah. Hijeh chun hitia picture kamu chu. Mi chonse tah khat jong hi, phamo le jong le, ahinkho se de jong le, ama chun Pathen lama ahung kei a, Pathen a hung lhailut pou ahile, Pathen in vang koima expose abol poi, cover. Hallelujah, cover. Rom bung 4 chang 7 chang 8 chun, Pakai nachonset angaidam a, Pakai nachonset akhu khum a ti chu, hallelujah. Among mong a, e hi, namu teng le lei nakhu am, e hi, nandop doh am. Ha? Ipi bol le, lei kikhu chu la na. Ahile, akikhusa, anamse khat chu, iga laidoh kit vang. Kum khat kum ni jou teng le damdam na, mi ka dam dam. Kilo lo ka lo. Human nature chu le, kaji kangaidam e, kaji kalungset e, kile, achang chang le, ikichen masanga thilsoh jong chu expose kibol e. Ahilou in tong kang kangaidam tai, ti vang a, ijat nam, kum ijat nam khat masang lai chu, i hung lung dat teng le bon chu kei a, kilaidoh kit chu. I Pathen u vang, hiche chu ahipon, i Pathen thangvah. Once cover abol kha chu, cover e. Hallelujah. Ipi ham tile, lungsetna chungnung ahi. Lungsetna chungnung ahi. Ahi chu, Adam le Eve chun Pathen sei ngai poi, sei ngai lou jeh chu Pathen pura banish ti chu pura donlou a koi ding lou ahi. Care abol nalai. Amani sei ngai jongle, amani Pathen thu palkeh jongle, Pathen thu palkeh chu final a koi lou ahi Pathen in. Amen. Pakai amatah ahung a, pon ahin choi a, Adam le Eve chu akhu ahi Pathen thangvah in. Ken kagel lai le, hiche picturize kibol Adam le Eve kap teitei dinga kamu ahi. Numei jong pettah kimandoh nung chu Jesu koma mi thum in ahin pui chu la. Ahin kai ho khu Kuki ho. Ahin kai ho la na. Ajon phat a kamat doh uve. Ale jon phat a amat doh ale, bola pasal pan kai lou ham? Pasal pa kavet nai le, veng sung lamkai pa, ahilou thingnoi mi lamkai pa mai. Thingnoi mi lamkai chu mi chanu, mi chapa a suse jong le, kisei ngam lou jeh hi chu, kichung le ni chu. Kasei chu ken thingnoi mi ho a kasei chu, mi vangset tah nei ve, nangho min expose ngam lou, nangho mi nop nop a nabol, nangho koima chan expose ngam lou ahi. Ahivang Pathen angsunga idin teng le, expose kibol ngam lou ahi, danger jo ahi. Expose kibol ho vang pha jo ahi. Ahin, an kai u chu. Ale numeinu chu Pakai Jesu kheng kolam a. Hitia chu Pakai Jesu koma chu Pakai Mosi in dan eipeh uvin. Hitobang numei hi songa se ding ati ne, nang iti nagel am? Pakai Jesu opinion alou chu. Nang iti nagel am? Pakai Jesun idea jong share abol lou. Nalah uva, chonset bol kha lou beh khan in song la hen lang sep hen ati chu. Sep hih nati lou chu. Sep hen, ahivang asep ding chu chonset bol kha lou beh khan in sep hen ati chu. Ale lang gu lai, chonset bol kha lou beh hiche nu sep dinga qualification nga jouse nakhut dom te. Kei kahe sep thei. Kei kahe. Ati ngam ngam nakhut dom te. Kei kahe sep ngam. Ima. Nupi ho la. Incha kana se sa nga na dom te ke sep no. Kila dom te ka ha te na se. Ka sep ngam dem nu te ho. No, koima cha sep ngam kit. Mi khat blame bol pai, seiset pai, taipong pai, taimo pai, ama Pakai Jesun. Ama sep ding mi chu, chonset neilou, chonset bol lou, ti chu, hallelujah. Ipi a protect ham Jesu chu thu atan da ahoi da chu na. Lou ha, lang nei na neilou, thu ti ta atan, nalah uva, chonset na bol lou, neilou, sep na ti. Ahile, asep thei chu koi ham? Jesu chu, ibola sep lou, asep dinga ngai poi. Akhu dinga ngai. Hallelujah. Amen. Ahile, nupi ho nan dong kati. Akai ho nai nom am, an kai nu nai nom am? Akai ho nai nom am, akai nu chu nai nom. Ya, ti tunin, akikai nu tabang kahi keu, ijong kai pui ti he, bin lang thip khen khen um de. Kon khat in, nupa kikah a pastor kapan jou ahi. Eidoh diu chu. Oi pu, mi kicheng so pu, a past life kiseipeh tu pha am, kiseipeh tu lou pha am? Ken seilou pai. Kisei la boi ta ta ta. Mao kona chonset phone abol. Mi khat pang ding da. Boi, ka la ne lou thu ai ke kichai sa bai. Ajinu akikhen dam be ti su. Pulpit a lou, ka inu ne lou thu ai kichai sa bai, kichai sa. Kisei sei la mano sa kam la poi e, ka lang sa pi, ka lang sa hu che ge ti le. Nupa kop ni chu kikhen dam pe. Amanu jong adalha, ilanga nu jong adalha. Mi ni chu flop chi e. Aji adalha, aseidoh pa vang chu le, thu chu mi ta, mi a pa chu lunghang ahi chu. Nanga chu nakisei lei tang, i tang mi nanga ko kit kit ati, kina lo ve ti chu. Lunghang. Pathen adei lou hoi bol chu. Pathen adei pa hi. Hiche ho a past life sei sanga hi, a past life a nunglut kit lou pa Pathen adei jeng, Pathen thangvah. Lou ham? Kei jong ka past life sei le na jam hi ti bo. Keiho khu lang ho, IC lang ho, khun ka neo lai he ho, khun tuchan gai ka lecture a tahsan. Ka lo, ka lung khu lai leng, bai, i kivop lai nom chan ka gel la. Ipi na sei ba, ka lungthim a lut ba. Ipi ti ho ka ti le. Ka ti ka gel mo sa le to. Ka neo lai a, ka na kivop lai lou na ka um chan pa chu, a memory an kibol chu. Ama memory a vang a Pathen memory a lou chu. Ama chu thuten di la vang chun dangerous, ama toh hoitah kihou ngai chu, bohchal tu nga khat ta pi a. Seidoh lou hi le. Pata ama chu la sa ngai chu. Pathen thangvah in amen. Tuni Eden hon a Pakai in Christmas ahung lona pa hi eimosah uvin ahi. Ahivang chu huhhingpu ti Pathen hi akidan dan hi chonsetna kona eihuhhing go sei lou va. Minsetna thei, vangsetna thei tamtah kona huhdoh dinga Pathen in lai muna introduce abol kit jeh Pathen thangvah in. Hello. Hia chu ponkhu kiti mong mong jong hi, adih tah seh le, jabolna, accept bolna, min nagel bangin ken kagel poi ti nei chu la. Adam le Eve dia chu jachat um ahi chu. Ahi chu chang 7 chu ve nai le, theichang na kikilbet bal lhon chu. Amanin akisem thu lhon chu. Leiset chunga hi, Pathen eikhu le pha, eikikhu pa vang chu Pathen adei lou. Na, eikikhu pa chu adei lou. Eiman, igitlouna, thaimong pa chu Pathen adei lou. Pathen koma surrender bol a, Pathen eikhu pa chu tua thupi chu. Hichu kati nai. Hichun numeinu koma chu Pakai chun asei. Numei koiman themmo nachan lou tam. Hinge Pakai ti, Pakai ti le apengthah dap le. Eiho toh kituh lou chu. Min Pakai khat vei ti le kichai. Eiho chu Pakai. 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 Tamtah vei Pakai ti ahivanga chu. Ama Pakai hin pa pang lou lai. Akhoh dan. Chinu chun Pakai ti khat vei abep tou chu kichai jeng. Tulkal chonse kiti in ati. Bible a chinu chun hitobang hinkho chu nung man kit in ati Bible a record kibol talou. Hallelujah. A past life a nung lut kit tapoi ti kichen tah na kimu. Ken jong themmo kachan poi, Pathen thangvah. Koiman themmo ichan poi ti, ken jong kathemmo kachan poi ti chu. La. Tumi tamtah hin Pathen angsunga hi idin teng le themmo kichan chan chu. Kei vang, kei vang, kei vang, kei vang. Pathen eingaidam tahtah le, o, kaval dan hi, o, min hel a vang. Ti hi mi tamtah in guilty feeling kinei chu, guilty kinei chu. Pathen eingaidam ding na. Pathen in, in social kha. Eingaidam kiti a na Pakai kom kiti, eingaidam le ithi ti dam kia mi khat kom mi khat ihung doh chu. O, eingaidam ti vang kaum ta chu. Ahivang a im kiti hel le eingaidam kahi le, ihoi lam kisu dam ati. Hoilang nasuhdong dam u na, uichal ko na kibol kichai chu. Amaho ma Pakai Jesu Christa cross a thi a, apen thu kisei a, thi thu kisei a, thodoh kit thu kisei a, hichea chu Pathen in themmo ichan kit dinga chu ikinmo a le chun tahsan kiti chu ipaimo ngai tan. Hijeh chun tunin Pakai Pathen hin eivetsah u hi. Keima hi ahodoh dinga hung kaipoi. Najumso dinga hung kaipoi. Najumna jouse nahuhpeh ding le nahuhpeh dinga. Keiman kachapa hi kaguh nahi. Hiche sound hi ama hung teng le hiche hi avetsahna kabol e tia Pathen in. Illustrate abol e, demonstrate abol e, hiche teng le dramatize abol e Pathen thangvah. Hia hi tu hi, jing lam teng le, aban ban in sei teng le, thina dinga hi, pre-Christmas, masanga hi, Pathen in gospel hi, amatah na vel vel a nasei tai ti, hettheina dinga, isei ahi nai. Tuna ban in Genesis bung 22 vel tin, tunin point thum seh seh kating kachai ding ahitai. Genesis 22. 18 na chu Abraham e. Abraham hi Pathen lungtoh tah ahin, Pathen sei jouse bolpa ahin, Pathen asei tapou hi kicha lou hin abol jing pa ahi. Nahet u hi tuna jong, lai jong kikhom jouse hin, degree sangtah hi ngailou hi, Bible tamtah het ngai pon, Pathen asei tapou hi tahsan a bol jing pa hi, Christian hinkho dinga aphapen tah ahi. Ngongkai lou hi la, tahsan ngongkai lou ding, seingai ngongkai lou ding, Pathen in bol in ati tapou hi bol jing le, avangpha kihi mai sopi te ho. Tekah a phat aphai, phat ding. Ngailut aphai, ngailut ding. Na, kitah aphai, kitah ding. Pathen asei tapou chu aphai tah inop jing ngai le. Ngol lheh jongle chun, mi sanga phattheibohna nachan jing ding. Abraham jong chu chu ahi, Pathen asei jeh a abol jing. Hijeh a Abraham chu ipi ham, Pathen in, khonung peh a ahin, achapa chu neihou ding ahi ti chu. Nachapa Isaac a neihou ding ahi ti chu. Agenda hoi behseh lou ve. Nachapa neihou ding, gancha neihou ding, kelngoi a neihou ding, bong a neihou ding, kiti chu pai ahi. Alangpi a, mi jousen ajo pa ahi. Abraham a pa ahile, mi jousen ajo talou ding khat hi, Pathen in asei, nachapa neihou ding ti. Pathen thusei them tamtah nasei nai, Pathen in atehse, atahsan na le angailutna atehse ti chu. Ahi chu angailut pen tah chu, ama houna dinga Pathen angeh ahi chu. Achapa angeh ahipoi. Abraham in achapa le Pathen hoiche ngailut jo ham ti, ngailut testing na hin, tahsan na testing ahi ti chu. Lhagao mi hon asei na hi na. Jesu, eiho jong akah kah le, ngailut testing um ahi. Naji nangailut jo ham, Pathen nangailut jo ham, sum nangailut jo ham, Pathen nangailut jo ham. Sum ngailu ho dinga chu soma khat pe jong hah jing. Sum ngailu ho dinga chu Pathen a missionary natoh jong hah jing. Sum ngailu ho dinga chu sum to chu hah hah ahi. Ai, sum ngailu pa Judas Iscariot khu namu tau chu la. Pakai Jesu thi masanga, ama jong thi masa chu. Kikhai ding. Chu ve ta. Jesu, Genesis bung 22 vet na le ipi asei em? Chang 18 na hi. Nangman kathusei nangai jeh a leiset namtin vaipi hi nason nachilhah vanga phatthei hung kiboh ding ahiuve, ati. Ikhut beng te jeh hoi kasah jeh a ton ta. Nangman kathusei nangai jeh a, ti, ka im thei lou ding khat, ka pum im thei lou khat kahin sei ding. Midang koma im jong lou, Bo Abraham, kasei jouse nang hin bollel nanei poi. Kasei tabou nabol ngam a, kasei tabou nangai jeh chun, kalunga kagel khat, kavop khat hin seidoh tange tia Pathen in aseidoh ahi. Ipi ham? Nason nachilhah vanga. Kaveta, Genesis a chu, numeinu chilhah ati chu, le laiya nason nachilhah ati kit ahi. Hijeh chun mi tamtah seina banga chu, nason nachilhah ho ti lou ahi. U Tongya chu Israel ho toh kinel a, Israel ho chun ita adonbut chu, Judaism ho chun. Israel phung 12 khu Jerusalem gate a kitah ahin, kot 12 in, kot 12 Judah phung kitah ahi, Israel ten khat cheh kitah ahin, solchah 12 jong kitah ahin. Nangho Gentile ho hoiya nalut dem ti. U Tongya adonbutna chu Abraham, Isaac, Jacob hoiya lut dem ti. Judaism pa ti, ti lam ho lut ding chu Pathen khat asemna ahi, chu amaho lutna kalut diu. Kingol ni le ma, ka lo ji he lo. Amaho loi chu kahin jui uve, kei Abraham nunga kahung diu, Abraham lutna chu kalut diu, kei Judaism pan sei de te. Na. Nei kimu thim jeh a hi, Christian ho hoitah navah u ahi, ti tah chu sei de, ati phat na chu na. Ati chu. Ati tah thutip le, Judaism kiti thutip masa ahi. Hallelujah. Gentile ho, chitin namtin phatthei bohsah ding kipa hi. Sinai mol a Ten Commandments a masa jo. Hallelujah. Kila ha masa lo. Judaism kipe masanga, hiche masa ahi ta chu. Israel pen masanga Abraham toh kitep ta chu. Isaac pen masanga Abraham toh kitep ta chu. Akhuti le solal, tuna kikhom ho jouse phatthei boh ichan kipa hi, Pathen in Abraham koma na im lou chu. Nason nachilhah vanga, koi asei ham nason nachilhah chu? Mi khat seh seina banga, nachilhah ati chu Jesu aseina ti Paul in asei chu. Galatia bung 3 chang 16 na chu. Mi tamtah seina bang nachilhah ho ati poi. Khat seh seina bangin nachilhah ati chu Jesu Christa ahi ti chu Paul in. Hallelujah, Pathen thangvah. Amen. Hijeh chun tunia, phatthei boh ichan lang na diu neo khat jong lou. Koi vanga phatthei boh kachan dem, kaphat vang hilou, Jesu vanga kachan. Ahile mi tamtah eidoh ji chu, oi, Pu Pathen in, nasatah naman e, ipi nabol a naman ham, taona ijat bei naman ham, an ngol a ijat bei natao ham, ahilou taona ngol a ijat bei Pathen toh nakihou a, Pathen naman, Bible hi ijat bei nale tam ati chu. Eidoh ji ken. Bible jong kale poi, Bible jong akhu kathal a le jong kahi poi. Bible jong nangho sanga simhat jong kahi poi, nangho sanga phajo jong kahi poi, nangho sanga chingjo jong kahi poi. Hetna lam kiti le koimacha kaphah lou ahi. U Tongjang sang vang kahet chu kei. U Tongjang vang kahet chu. Bathsheba kajipi chu New Lamlen a um a chu. Aman Bathsheba tai o. Amel si phai a sei le Bathsheba poi Bathsheba ti lang ta kajipi chu pen. Iti kahil vang a bai hat lou chu. Lal, nihil da tan kei a pa hi keima man kibol tan e ta. Bathsheba ti le mi ama ding a chu navah hi chu la Bathsheba ti chu. Eiho phung le lou a nop nop su tai hi to. Bathsheba ti Bathsheba jong a kho lou chu la ama hetna eiho het bol a phai ta. Ahivang ma lekha lou ve vang a, Pring Vaiphei in Manipur a kakichat pen chu Tongkhoyang e ti chu. Bible he, keiho asim kahi pen ahe chu Tongkhoyang e ti chu. Hallelujah. Iti ahe nam tile, ahilchet ho bang chu, Bible sim tamtah le hetchet lou, ahilchet thei lou. Dispensation in Pring Vaiphei in asuh nai le fraction chi chu. U Tongjang hi lengte thusim a pat a ban ban a toh lai le, fraction khat jong chi lou chu, kitoh chan a suhdoh chu. Ti chu, ahet mong mong Pathen apeh chu. Hia hi, tua hi kajo ai lam a het kit cha lou chu. Pathen in pe ahi, lou ha, Pathen in pe lou kasei thei lou. Danna mana kimo sei thei lou. Hia hi, mi kon khat in danna mana Pathen thu kisei ham ta ke. Hia hi, ahet kiti le kihe lou ahi. Ahivang chu Pathen in Abraham chu le ta. Koi vanga tile, nason nachilhah vanga. Tuna houin a nahung kai thei jong, koi vang ham Jesu jal ahi chu, hallelujah. Nadam jong Jesu jal ahi chu. Naphat jong Jesu jal ahi chu. Mi sanga phatthei boh changa nakigel jong le, thil dang chu koi Jesu jal ahi, hallelujah. Ajeh chu Pathen chu jou lou ahi, kitepna le. Ipi ham kitepna hi, gancha ahipoi, bong ahipoi. Achapa Jesu Christa, van kelngoi lou, Pathen kelngoi lou a chu, kitepna nei chu, nasoh nachilhah vanga, ti chu Pathen thangvah. Amen. Nakipah lou ham? Athil tah sei ding ahi, ipute, ipi chang jeh a jong phattheiboh ichan nom ahi chu. Solal bang hite ka na Touthang. Touthang ho jouse, Chandel a ho, kan bate Moltu ho khat ho, proud lona chin tin, oya Solal khangbra ti le, ihui imu gu mani ne ti ti phat na ho. Solal gi sagei kai khoi sagei chap mana bani ti phat na chu, a Chandel to kitha, atha pi. Solal vang a phattheiboh nei chu. Kin kahe lou chi pa chu. Ka hol lou lai chu. A cha nan be kisudoh dan. Ka min a, a cha li ta ha tha pu chu. Jesu min sese poi. Nang jal a mi khat phattheiboh chang chu. Maru jal a phattheiboh kachan nei. Ka be tho bola ho. Jan geiya kahung le police hon eiman u chu Moreh a pat a kahung kile. Sangrong te koma kahung tou pa ya, kasot ya chu. Ju na kham gam tau chu duty po ho chu. Te pha na kin. Cha hiche vang hi. Gul bang ilungthim pha ve ta Jesun sei khu kan gel doh chu. Cha vang hi. Technique khat kipo doh lou le. Ta kisei a boi dei ta ti pha le. Ngai khu, ichanu pa Christopher ei phone tou kit e kati. Christopher ka ga min pha. Ipa kham gam ni yes. Ta salam ko. Masai ngai bu ya ta re. Pa sa, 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 ipa. Kham gam ni, kham gam ni, ma ho sa ni, ti. Pe ba lung doh yin chu ta. Christopher in Solal tho bala. A o e ti ma het lou. Ama min ka man la het lou. Christopher jal a, jal a. Nal jal a kahung doh chu na. Mi khat jal a jong phattheiboh kichan chu. Itobang a phung le chang a jong phattheiboh kichan chu. Kei kanu Haokim a jong, aphat a phatchom chu ti lou le, sona ite di ta hi. Haokim tupa hi jong aphat a phatchom. Ahung lunghan thim le na tupa u, na ho ka kiloi a kai ti ho, ti le, ti, ti, ti. Ana, kiloi kai u, ti le, sona ihe u ta. Arunachal a sepai bang khat chu, minthang kitin ta, hung doh teng lama hin, kas kipa thu kang sei thei ve, 24 hour a chu. Ahile na thusei ka ngai, sepai ka mu ni ja, chal pang ta ka khet ni le ti chu. Tute Haokim ho mama chu ji, thingkangphai u che hi chu, Arunachal a khu army a pang chu. Ka tolop hi ilhung ngai lou e ti chu. YouTube a na thusei thu, ni vei ka vei a hin na lim ka mu pop le, vei ti sa vei li ding ka ti ne, ati. Ala ka ngai, ka ngai le, na thusei chu kei a ngan an tom kha tan, kei kan hung doh ta. Sepai ka kimupi lou a, ka hina jouse seidoh se phat na chu. Duty post a chu Pathen lhagao in kidang tah a, asunga na atoh a, apet pet na deal sua, ka heman poi chu ka deal sun Pathen koma ka kisurrender jin ati chu. Tua hi, tumbang khat jong anam ka ngai nom lou. Khaini nam chu banga sikhar rajan khat a thei jouse ne pa chu. Hiche jana duty post a ka lenlut a Pathen a ka kisurrender Jesu Christa hi. Ba, na thusei na pan a chu. Accept ka bol a pan chu. Ka du ho jouse le ka ngai ho jouse chu ita hi. Akisih le akipai mang bang jeng e ati chu. Jia hi oi pu, ka hung teng le khatvei na in a ka hung lut teitei jeng phatah keicha a. Kipa thu ka hung sei de ati chu. Chepa chu lunghang masa chu. Na. Pathen thu kisei a nui nui ho hi aphatchom lou ho chu. Ni ahung lunghang, ahung lunghang, chepa hi ho. Ti ho hu. Nang len thingkangphai a khu ka sei le mang hu upa khan nu ding doh te. Khao! Upa tu ni ba. Kan ne te. Khao! Ka sermon jouse kichai. Hang bol bol he tai ka ti. Hang den to. Khao ai pu. Ka hung ding doh tu hung to thei ten. Acha ti a. Ka ye ka cha ti a to. Ding doh to. Chi cha ten de to. Thu kiti hi chi chu thu. Ka hi ti tu ni. Nang ni tha mo re ta ni ti. Nang ni ka ke la kan jo kin na la hung ding a sa. Ka ye ka cha ta na to ba ma ta. Ka na su. Thase ngai to, thu kiti ti. To, lunghang hi. Chepa to lo a lo lem chu kema chu na, ang ling thingkangphai. Gal, Naga gal theu chu hi. Masang lai Reverend Jangle te holoi chu, Steering Committee a pang bai, chi area jouse mi Pathen thu kisei ta loi a chu. In po a ka ga chi a chu, thil su ahi. Pathen in kidang tah na tung. Hia chu Pakai, hia hi Abraham koma hi Christmas thu ana seipeh chu Pathen thangvah. Na sonna chil a, nanga kona hi, agui khat hung chen din, Pakai Jesu hung kisut, kisut, Abraham a hung kisut doh chu la na. Hia chu, Pakai Jesu Christa ahung penna, ama vanga, chitin namtin, cha hu, chitin, anti ta chu chitin. Chitin namtin iti a chu hoija hung ga sei. Ha? Na sonna chil a vanga Israel phung 12 phatthei boh kichang ding ahi, tile i chep tan teitei ding jinga pana pa che kihol bai ban tan ding. Agenda be la. Asal lo sin ki no mai kitan ding. Na sonna chil a vanga phung 12 se se phatthei kiboh ding ahi, tile. Kipei ding. Kei a sabina ka pan ding. Pathen thangvahna um hen, cheptan thu kisei lou, baptisma thu kisei lou, denomination thu kisei lou, Holy Spirit thu kisei lou, Christianity kiti hi, kan ka sei chu, thoukhol a ka sei chu. We Christian, keiho Christian di, dharma sandok te, mi ama sandok pani, mi ama do, nang khang di di, narok chet kani kati chu. Jason hin nung ta chu kanara ti chu, na khoi ta su ya ya ning ta ba, Jesu tu ni. Koi tha tha la mang, ni thum thu ka se, ni lam le na la chu la boi hong. La boi to kom khom la. Ko lang ki na la chu ka se. Cha la lin si to ka hin ten, ni thum chu ni lam le na sponsor e bo, ni thum chu a chu mei lon. Kile hi be noi pu, pi na du ham na du du se hin. Hapta khat le na um de ke kyo na ba na ve nge ti chu. Ai, evangelist tamtah seminar kabol a chu, thu kasei uvin song in, in sem mol in set uvin, nasei khel jeh uva min mol nasei uve, song nasei uve, ken hoitah in kasei in song kane poi, mol kane poi, nga phatah a kane a gam poi. Dol kani sei poi, sa lung ha lou chu ta. Ka nunga bol hong min tin kasei chu, ichin nau sa, nungsina ba si kai bra kati le, Meitei nu gollhang ho sa kadai kai kani, nungsina ba phai. Adudi nungsina la se ko, do hoi. Adudi pakhang na, leisabi da I love you hai pakhang da leisabi sa uve se. Chumbra, kati chu. Ka gollhang se se, ai, masi ya la ran mani ran mani, oi, harao phang tho e. Chumi leisabi sing, nunga ho, min I love you nati le kipah uvin. I love you ti mena chu kicheng tai ti ti nai poi. Va ho dok ni kati chu. Gollhang ho than da. Sa ho introduction ka pia chaina. Jesu na, min ti sing bo, I love you hai pakhang na koi sa phang tho pra. Sa phang tho ti ti dau chu la. Bang a lo, sa phang tho ti ti chu. Min I love you chaina lu ha na ba le. Crack. Kok ja da bo, ikani Meitei sing lo kati chu. Koi ti ya. Ai, kok ja da bo chu koi sa hi nom lo. La. Ai, brainstorming a chu message kipe a chu kisi. O ja si le kai tha to pa ya lo. Pathen thangvah. Nga su le ye na, na pam ba ma kai to ha ye koi sak lai to. A kijen da niu lam le na nei va lai so a lu le ha lai na. Ni lo nin va pha so. Wa ka ka se ko ni. Ni ya le tu ha chi ka pa. Me le mi lo ki su le me. Te te chi te te su. Aman bo ka thu se no le no te. Ni a ki ma me ti su wa le be se. Ka ba mo mai su ni pai ta in ja na. Ai lo na le ka bo le thu se chi te te. Kei khoi a na jong na. I china me jong kisu lou, lupna jong kisu lou thim na. Lo ha, pol thim le to him kijan thu i sa man lou se chabai chu. Tho chu. Ya, a kipat na hoi mai. Marin khua ka chi le bu kai chu, cha, gei ta. A gei cha so ma jong ka jong le, kiphal le min chu, cha hau de su. Chakti khara kare hau tara chu yam na chao. Kei eidi hau taba yam cha di eidi. Eidi khajik tan chai hau yam cha. Mari ho na kisit de. Kei ki nga chu ja sa nam ba nga chu kan nga chi ho chu phat chu piu chu. Chika ka sei do ja chu mari ho. Pastor ho evangelist hong ti la hoi ta tui ta hon pe ding hau ma ti ngai koi. Pa ja su le na si he di e he. Min a dulam ta bol ding e. A dulam ta jen ding e, phalam ta jen ding e ti pa. Na ka te pha wa min thu ka na ja wa le. Chi pi. Ka wa la ka sei ki le chi. Ka pe da this bong ho. No no ki sei da ho. Ni ho la, ha? Go la. Kai do, kai do. Ka ba nang se ve chi this bong la ho pe na da ba. Chi chui chu. Ya, i ka sei nom pen ta chu ipi ham tile. Chitin namtin a kiti tin koima na ja da lou. Ya, chu Meitei ho lah a ka che a jong chu. Jesu Christa tua Genesis thu kasei chu. Pakai Jesu Christa hi thil namtin ahi. Krishna vang chu Hindu ho ahin. Muhammad le Muslim ho ahin. ꯃꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯨꯔꯒ, ꯐꯨꯗꯠꯂꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯔꯥꯂꯤꯗꯤ ꯄꯤꯛꯃꯜꯂꯦ ꯀꯇꯤ ꯂꯩ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯟꯊꯤ ꯑꯣꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ Ka gel a le Meitei ho jong hi atah tah a, Pathen chu hou ba lunglut tah a hou thei ta. Ti kha jong chu hospital, Keisam Fana khu pita. Clinic khat na mo chu clinic nga hi X-ray khat ka kilah na chu. Meitei thum hi chair a na tou vin tin, waiting khat na seat a kon tou vin tin. Krishna, Ram, ipi picture ho, pita Ganesh kiti ho loi, ipi pan chin dau. Clinic nei pa chu na ta chu. Meitei thum chu kihou chu, jeng hoi khoi Meitei tou le si si. Sibu Isor ni gai, makhut iyam ya. Atra, Krishna ni haidana, asi sanggom huranba sibu Isor. Mo la mo chu, mo la mo hi, lekha thiem mo hi, dau na nei ta chu. La. Mayang Imphal a Meitei khat in Tulsi na bol chu, Tulsi ana hou chu. Tulsi hoi ta kei cha bol a, di a chu theng sena Tulsi pang di hi, ka te ka dut ana hal chu, kei ka ti, ka dang cha be sen tin, ka thusei ka dang bon tin. Chomkhat break nga chu, a kom cha chu hai chu. Ima, isim glass mang khat kang di piu yadra ka ti. Phani, phani ati ti. Cha chu ken Pathen thu ka sei pi pai chu. Pathen thu ka direct ka sei lou chu, Tulsi a ka kipat chu. Ima ibema na tori si ka ri non. Nangna, Tulsi sibu nangna ning, Isor nena ningbra. Na Tulsi si matumda hourakpana nangna thabra. Eina thabani ni, bunga. Nangna thari, nangna Isor, ma Tulsi na nangbu khurum phom thoi. Nangna thariba, nangna, asana ising chaidaga hingba, nangna hinghanba, nangna thaba, adubu Isor nena ningrabadi, asidi kadaidagi yagani, adu. Hai mai, hai hei de, ti chu. Hai ba hei bi, hai ni si kai. Choma ka lo wa chu, chinu chu na. Asi chu. Hoi, ipu ipana toubagi, eikhoi touba wani, eikhoisu adum wakhal sida, adum chamamnarga touba wani, ibungo, chum, ibungo na haibasi yam chumbani, chumlabadi, ngasidagi to, kati chu. Wana ngai ni. Tulsi di nangna ising kaya hairesu chahi khara leira di sira ani. Adu siba yaba Tulsi du Isor nate, adu Tulsi na haidok taro. Mana su keli ata. Hoi ta ka explain le. Tulsi nungtu dinga lung gel thei ta. Pathen thangvah na. Ya Pathen vang chu thutah asei chu. Nasun nachilhah vanga chitin namtin. Tuna hi kihom ta phung jong. Evan phung thu chang thu isei vang vai, huhhingna thu i phung thu chang thu lut lou ahi chu. Amen. Evan denomination in nasatah isei vang vai, huhhingna thu i denomination lut lou ahi chu. Ahi chu mihem phudokna ahi chu. Ama vang, Lhagao phattheibohna ichanna diu Jesu Christa vang bou ahi ti hi thuchaina kasei nom. Hallelujah. Ya kiphat la mi ta. Kei Pathen koma itao teng le, naphat jeh hilou pi chu. Nahoi jeh hilou pi chu. Na degree san jeh hilou pi chu. Nathep jeh, nachi jeh hilou pi chu. Jesu Christa vang ahi chu. Amen. Hijeh Paul in grace, grace ati Jesu aseina chu. Hallelujah. Lungset mana, huhhingna imo channa, koi vang ham tile Jesu vang ahi chu. Hallelujah. Ya, mi tamtah in, huhhing hi manbei ta, manbei kiti chu, imacha lou vai keu chu la na. Manbei ahi vanga, ngailut jeh a kipe chu la. Manbei a thil kipe kiti ngailut jeh a kipe ahi. Amen. Ya, ken vang min gift ipe chu, neocha jong le, thupi tah kagel chu pe nam tile, min na ngailut lou le, ti gift ipe da. Ya chu ka in jong khu Charisma Cottage, kon khat in, Charisma Cottage kati, kaja kai be kave ho. Oi, abana ja kha deu non Greek sim ngap le. Charisma kiti tai, Lhagao thilpeh chan charisma chu. Huhhingna charisma chu. Lungset mana kiti. Nisa le lha, bon se keiya. Haina huna ne ho, nadam theina, nahatna, napilna, mi sanga themcha khat, na advantage no ho, bon se kei charisma chu. Amen. Ya si, ya hi, leiset a thil jouse charismatic chu. Abon se kei lungset mana kimu ngan chu. Amen. Pathen thangvah in. Kacha theina ho. Kon khat atahsa dammo te, kon khat damsel chu. Nadamsel theina ho, nacha theina ho. Mi sanga nang iti kisei da, nachul louna ho, so jong chu abon se kei charisma. Pathen lungset mana ipeh ngan chu. Go ho jong Pathen in mo ju sa, eiho tao ja go ju lou. Hilai, mi ho di te go ju le. Kati, kati. Chang kipho hen kita tu ta go ju. Nang chang phu ding pa sese ju gel hin lang, Saikul a hon, chang kaphut thei tapoi ti ju gel le chun. Na chang chu kot de jong le Pathen na thangvah di chu la na. La. But tua Gamngai Veng houbung a nupi hon taokhomna nei uva. Kidang kasa chu nupi ho chu lunglut tah tao chu. Nepal gam a mi khat thi chu la na. Pastor khat akhai liuva Nepal gam a ling hung kihot na mi tamtah thi chu. Nupi ho chun kipa thu asei chu, Vo Pakai, na pastor khat akhai liu pa. Amani khat sese thao Pakai nangin mi chu la, o, bai lam kel thao. Chuna Pakai Jesu chu, keini ho sanga kho chu. Mon ke ho, Nepali ho chun, Arunachal lam ho chun, pastor khat sese tha ya, Pakai na tha pa chu, sa na sa na tha na sei do. Christian tamtah mentality u hi, Pathen in eiho phu alah gun set dinga igel pa jong chu dihlou ahi chu. Hello ha? Pathen chun phulah chu kei a ahi tina chu. Jong la sei lai chu Old Testament khang hi chu. Tua eiho lungsetna khang. Lungsetna khang a Pathen lungset la la nei poi ti hi isuhmil lou ding. Amen. Hello ha? Naga ho jong lungsetna ti khat vei vei geldoh jiu te. Hello mo. Kon khat in Naga lang ana pang e tia eidem lou. Oh, Game Village sanga kuam khat in. Pastor Sola lan dem chu. Pastor Sola kiti pa hi. Naga ho ni pi ni sa lou lou. Pathen thu hi sum holna nei da hen. Keiho gam a jong nang sanga Pathen mi man tamtah um nai. Sa pa na. Ka loinu na sim chu a BP sang jing. Reply bol a phalom, explain bol in. Pakai Jesu Christa in cross chunga aphatna thu asei poi, ama chungchang thu jong akitan poi. Kei chu min jong sei nei sei jong la dih ahi. Itabang idem jong la dih ahi. Na. Angaidam kasei kha jeh a chu sei u ahi. Ahivanga ken kahat a chu Naga favor a kasei jong. Kuki favor a kasei. Pathen in sei ti chu thulai kasei. Amen. Aphapen tah chu muda neilou a hin chu apha e ti nai chu. Hallelujah. Tu chu Christmas a muda nanei a le mi vangse nei chu. I muda ho ma hi kitoh le le nom ve. Baya ram kitoh. Kitan khat di di ve te. I sum ba ho di di kon kitan khat di di. Chini ang i sum ba dan second hand ho le, ho le, ho le. Na. O ta ta na. Aphapen tah chu. I ngaidam la phapen. I ngaidam le kidam ji. La. Tina i nei a le, tina khang kisukha ji le na i chu. Bola na ma na dia na i chu. Di nai mo? Ha? Muda kanei poi, Pathen kathangvah e, Deus i khut dong te, ka thu kachai tai. Muda kanei poi. Mi jouse kavet le Jesu min in kamu e. Ha, ma, ma, tu, tu. Mi jouse Jesu min in kamu e. Meitei film khat chu kavet na le, mi jan khat ga sing kati. Bong ho kisa le jinu mit a mu. Loi ho jinu a mu. Nuijat nam le ma kasa ma kamu chu, chu Christian ten mi vet ding dan. Mi jouse, Jesu min a namu thei a le chun melma um poi kati. Hallelujah. In nei piang u, Jesu min a imu lou va le. Athi kang nga la lam khat ding leu bo di chu na. Jesu min a, Mother Teresa, "I could see Christ in every person." Ti chu na. Mi jouse a hin, Jesu kamu e ti chu, mi jouse a chun Jesu um e ati nailou pi chu. Aman chu, Jesu kamu bangin, mi jouse hi kamu e ti Jesu, aman Jesu angai behseh a chu, Jesu min a chu amu ahi chu kati. Hichu seina ahi. Hichun Pathen, Jesu Christa jal a phattheiboh ichan jeh uvin tunin, Pakai Jesu Christa ingailut diu angaiyin, Pakai Jesu athu ingai u angaiyin, Pakai Jesu Christa hi ikipumpeh angaiyin, Pakai hi hatah a, tua vang hi, tuin ka khabar kasim mai le, khabar ho ivet nai le, tua hi, ipi ta, Omicron. Akicha ho deh deh san chu le, double, Delta variant sanga double a hat jo ahi. Ningkum a thi lou ho chu tai Omicron na man na thi teitei iti. Hijeh chun Pathen atahsan ho chu thi tei kibuh kichai. Athi ngam lou ho dinga chu boi chu. Leiset chunga hi thi dinga hi inop lha a. I thina anytime a hung jong a khoh poi ti dinga chu khoh talou chu. Ka kho va ar khulun i thi ngam a le leiset a kichat dam poi ti chu. Lai kina piu se na thi ngam na. Na thi ngam na. Interview bol masat chu kinap lou. Chu ka ga sei nom le chu ka sei nom ahipon, mihem hi thi dinga chu kichaisa ho dingin aboi poi ti chu. Achaina i sei in tin Pathen in boncha dia thu phatthei boh tahen.